Ota хантыман сискага бүгүнлерге хотугумнага борега Россияга, Россия Кубага ыклына. Менде бит хакарын команда да бетстил атыктан келди. Бүгүн сизде бир студия бүтүгөр жетти келдилер. Сахарын хотугумнага борега Федерациянын толорочу директору Станислав Андреев, уанна хотугумнага борега Россия Кубаган уанна Манчары сүрбөс оюнчуларынын чемпиону Алексей Сазонов үтүстөрдөн. Үтүстөрдөн. Тон Алексей бу бел сизде атыктан келди бүгүн агардыли бит кыйыгынын. Тоны да бу күрөктөй тоны билгендер болот. Жетүү кен хабан нақты төл бақыт тачылар асты. 42-ге улағына опсе 10 региондан келдилер, кытынылар. Опсе Ақсан, Ағуан 1 участниктен, Энтон Керанара отут, Бехен 1 участник Эрджин болылар. Алексей булағына бу Эрджиндер иккердилер гер, 5 көрінті мүгінен бу хақа әріттен бастығы бастағын болды. Историяға келбіт бастығы бастағын болды. Оны тағынан булағына бехеға бу Ақуловка Петр Денуол Нартынстыныйга 500 беген нартынстана 3 месте болды. Онна оллагына Павлова Диана ден нерүгиреге билген верене хаджар кыз алданта 4-тәк кыз 2 месте болды. Аркамбрага бер агызда таба. Тубу 500 беген то беген бу нартынстанан 3 месте болды. Он чокай бу кире үстөм бу. 6-та 3 беген бир үстөм. Оо, туттан бага. Элбага бит. Аны ине эти 2 попытка ганне болбута. Петр Хловка 500 беген эстен бүтө, ол кенеттен, кенеттен барар участник, оның артынан коғарын 2 месте атаққа келді. Енегінен 2 месте әді бүтін, 3 месте тәбілді. То 100 месте бейхаттын 3 ек өтілі бүтін. Көрдіңі, 3 ек өтілі. Алексейттен бөже, бұ тұттар малғын бүгін бейхаттын студияға қалан көдірін ұрауын де, бұ қабыр бұ тұттар малын төе ұрағы көтіқтіяға кені. Бой сүз бүгін грамтан ұлаты оқтақ. Яғына. Яғына. Бүтігі сүз бүгін, мастер нормады сүз бүгін болар. Мана кем ұрақ барағарден күрек болар маны. Россияға бұл рекордды ұлағына 200 бүгінші метр керінге барар. Антон Беға Республика ұлағына 210 метріне бараған Николай Николаев бүлі ұлығыттан төрттәқ білген тоқы деген аңылар ерінгі тачы ол барды, ол кені рекордда тұрыр. Әксер түбі сүйгені бірақты көті қанды жарықтан ағады? Бе сүйгені бірақты бірақты жұрапчыға жарықтан ағыд. Альбер Федорович салтатынан бұл аркамыдың әме кені ауырыр. Онына мен жұрапчыға Иван Иванович Чиркоевқа мен жарықтан ағын. Онына Альбер Федоровичқа. Түбі ол қиытығыр болағына қоқтық бәйтірі бол батақ. Кенене кеттірі тұла өлілі әбет үш тренер бар. Ол бұлағына Алексей Геннадий Валентиновичтен, Валентин Геннадиевичтен нерінгіреге кенене қағылау чебет тренер бар. Оны тағынан Чиркоев, Иван Иванович, онына Альбер Федорович Иванов. Әп тұғы отыр бүйін сады бейі әкірін әжетлап кеттер мақтана бұд. Құттын сетігілері, оны тұл Алексей өсі түгіл бұ кейгінен әғарда лейбіт. Оны тұн салғы дағаны құтығымны көбірі көріңен сайды тұрғары бағарабыд.